Rita gari along Bokajan police atum pen ki ong dung kani kenep long. Pinivosik nibhai ke thom arnikang sampor phai pli apor malom NS thongke bresir kep atovar pi along Kohima pen nogong ana thuke dam bom ihum Rita gari along Bokajan police atum pen Kelang pangchim dunsi gari tyre along home ingkoi akani lapen pangrum pet pen 18 kg 32 gram akani SP Rajiv Kumar Saikia SDPO Rastam Raj Barma SI Biplop Das lapen Bokajan staff atum pen cherap dunsi ke ong dung akani neponlo. Kachingnang check abang puamen laki Mojibur Rahman Artan Ningkan Plikep Gari register number AS01DB 5739 lapen Nogonga Sorpusi Pangthekpon. Bangso akani hitialong ador mate anam laki Guti Ingkoi mate 20 crore andoji pusi Raikom Sai Kiatum pen Than Pachinipon. News Desk Report Karbi Life.